mengguling, menggeliat, bayi anjing laut ini sangat menikmati saat-saatnya bersama sang induk. Ini adalah anjing laut kedua yang lahir di Kamogawa SeaWorld, Tokyo, Jepang. Lahir 21 Februari lalu, beratnya kurang dari 4 kg dengan panjang 55 cm. Gerakan lucu bayi berbulu ini menjadi perhatian para pengunjung. Bulu bayi berkelamin betina ini nantinya akan berubah menjadi abu-abu dan perlahan-lahan akan kehilangan bulunya dalam waktu 6 hingga 8 minggu. Anjing laut ini adalah jenis anjing laut yang paling banyak ditemukan di kutub utara, yaitu ringtail atau anjing laut cincin. Dinamakan demikian karena saat dewasa terdapat pola melingkar putih di bagian punggungnya. Anjing laut jenis ini ketika dewasa nanti beratnya 50 hingga 70 kg, panjang mencapai 1,5 meter, dan umurnya bisa sampai 40 tahun.